guys. Isi apa aja nih? Buah melon. Oh, ini ada ikan. Ini sayuran. Nata-nata. Apakah ini buahnya guys? Apaan ini buah? Beling. Ada melon yang sudah dikupas. Ini marinasi ayam. Aduh, kosong. Kulkasnya ada beban tapi nggak ada isi freezernya guys. Ini apa? Jatuh. Ini apa? Telur puyuh. Kulkasnya guys. Lagi tata kulkas segan guys.